bonjour à toi. Prends le temps d'allumer une bougie, un encens, de te choisir un espace calme. Éteins ton téléphone portable ou mets-le en silencieux. Rends-toi disponible pour ce voyage. Tu peux t'allonger et fermer tes yeux. Tu peux mettre un bandeau sur tes yeux. Tu n'as pas besoin de voir, tu as juste besoin d'entendre et de rendre ton corps disponible pour accueillir les sons. Écoute le son de la pluie. Écoute son message. Il est question de communication. On te demande d'écouter la nature, d'écouter et de regarder la nature, porteuse de messages. On te demande de faire moins confiance aux réseaux sociaux, aux outils de communication modernes qui nous sortent de notre nature humaine. On te demande de te connecter à la nature. Prends une flûte, prends 2 cailloux, prends un bout de bois, prends un tambour et va dans la nature, va t'unir à elle. Il s'agit de communication. De communication entre toi et le monde, toi et tes mondes, toi et les mondes invisibles. Écoute la pluie, elle te parle.
Il est question de communication avec tes rêves. Le tisseur de rêves qui est en toi te parle, te propose des solutions. Il n'y a pas de passé, présent, futur dans le rêve. Le temps est lisse. Il est question de communication avec ton âme. Fais silence. Rends-toi disponible et laisse-lui la place pour l'écouter. Pose ta conscience à la base de ta colonne vertébrale et respire. Détends ton esprit. Fais silence à l'intérieur de toi. Écoute les messages secrets de ton âme. Il est question de communication. Que tous les êtres de l'Est sois heureux et en paix. Que tous les êtres de l'Ouest soient heureux et en paix. Que tous les êtres du Sud soient heureux et en paix et que l'astre en majesté nous protège et guide notre chemin. Que tous les êtres du Nord soient heureux et en paix. Que tous les êtres du Zénith soient heureux et en paix. Que tous les êtres du Nadir soient heureux et en paix. Que Terre, Mère, Gaïa soient protégés et respectés. Et que nous soyons tous heureux et en paix. Dans notre être fondamental et primordial. J'appelle mes guides de lumière. Je t'invite à appeler tes guides de lumière. J'appelle mon animal de pouvoir. Je t'invite à appeler ton animal de pouvoir. Détends ton esprit. Pose ton souffle. Écoute le message de ton âme.
poser tes deux mains sur ta poitrine, au centre de ta poitrine, au niveau du cœur, du chakra du cœur. Et laisse faire. Inspire. Souris à l'intérieur de toi. Et remercie. Remercie ton corps. Remercie ton âme. Respire. Respire encore. Respire et souris. Merci pour ton attention. À bientôt.